Hola amigos y amigas de Tortoise Garden, Tortugas de Tierra. He ido a mi pequeño huerto y mirad lo que me he encontrado. Flor amarilla, podría ser diente de león, pero es muy largo. El diente de león es más corto. Esto es cerraja, Sonchus asper creo que es. Bueno, cerraja, comúnmente conocida como cerraja. Pues esto es muy bueno, buenísimo para las tortugas de tierra, cualquier tortuga de tierra. Y las pulcherrima mías se las comen. Y luego, mirando por detrás de la escarola, me he encontrado estos caracoles. Creo que los voy a coger caracoles y escarola y a ver qué es lo que prefieren primero. Bueno, pues vamos a dejarle los caracoles y la escarola juntos y a ver qué es lo que prefieren, porque es 70% vegetariana y 30% caracoles, lombrices de tierra, pero yo por experiencia siempre tiran a la carne primero, igual que si hubiera habido una lombriz de tierra. Ahí tenemos a la hembra de la derecha, que es la que lleva la batuta, y la hembra de la izquierda. El macho lo tenemos allí, que ha venido, pero no sé para qué. Creo que lo tiene un poco acojonado la hembra esa, que luego conmigo es más tímida esa hembra, la de la derecha. Pues nada, ahí están las dos hembras poniéndose las botas. El macho huele un poco la escarola, pero no sé yo, me parece que se va. El macho me parece que se va a ir. Se va la hembra de la izquierda también. Se va, pero a coger un caracol que se le escapaba. Aquí no queda ningún caracol vivo. Vale, hasta luego, buenas noches. Este se retira, no tendría hambre. Acordaros que son tortugas del bosque y tendrían que tener mucha sombra, sitios donde esconderse, vegetación, mucha vegetación. Y luego ahí veis fruta que está muy madura. ¿Por qué? Porque yo ya se la tiro madura, entonces al día siguiente imaginaros cómo está, ya con bichitos y con de todo. Pero bueno, ellas se las comen maduras. Son tortugas del bosque, que en el bosque caería la fruta al suelo y ellos se la comerían madura ya. Ahí vemos a la tortuga que parece que se va a animar y se va a pegar un bañito después de pegarse un festín. Y la otra con lo suyo. Repito, son tortugas del bosque y necesitan tener un recipiente bastante profundo, ¿vale? No quiere decir que no toquen pie, pero que sí que les cubra todo el caparazón, ¿vale? Prácticamente todo el caparazón. Que tengan un nivel que cubra todo el caparazón y otro nivel que cubra menos. Ahí vemos a esa hembra que no se cansa y está haciendo polvo el caracol. Bueno, pues acordaros del agua, ¿vale? Eso es súper importante, que tengan un buen cacharro. Ese cacharro de agua que veis es pequeño para mi gusto, pero es lo que tengo y es lo que hay por el momento. ¿Veis? Ahí la tortuga, como le cubre el caparazón, pues debería de cubrirle un poquito más. Esta es la zona que menos cubre, ¿vale? En el otro lado cubre bastante más. Bueno, bastante, un poquito. Fijaros ahora el caparazón, como cada vez se va viendo menos. Y si se fuese a la derecha del todo, se vería un poquito. Pero aún falta profundidad y sitio para poder nadar. Pues nada, está pegándose el cestín. Me parece que ya se ha hinchado. Y esta también es bastante escondidiza, como el macho. Así como la otra se deja ver bastante más. Y me parece que nos abandona también. Pues nada, hasta luego, guapa. Acordaros, tortuga del bosque tiene que tener sombra, palos, vegetación, hojarasca y agua. Imaginaros que viven en un bosque y hay un río y ellas se pueden meter de menos a más en el agua, ¿vale? Y luego tendrían hojarasca y muchos árboles. Sol, pero con sombra. Pues nada, amigos, espero haberos ayudado en el cuidado de la pulcherrima y nada, hasta la próxima.